Televidente, nos ta pará akinan dilanti di e área Cruzada di Shaba, loke ta konosí komo Cruzada di Shaba, un T-weg ta, pero dikon nos ta akinan? Pasobra ta tin un desgrasia hopi pisá den oranan di mardugá, ku na e momentonan aki asta ta teme pa bida di esun ku a den e kaso aki ta envolví den e aksidente, un motosiklista ta envolví. Nos tin Liliana Rasmijn ku ta bosero di Kuerpo Polisial, e ta bai konta nos un tiki Ariba e caso lamentabel aki. Eliana, un feliz dia, conta nos con a bay. Bon dia, bon dia Speed. Ta asina cu mane cu bo a bisa caba, awe pa cuatro ora y 32 di madruga central di polis ta haya un yamada cu un accidente lo a caba di tuma lugar ariba e caminda di Shaba na e T-weg mane cu bo a bisa na altura di Complejo Frans Figaroa na unda cu central ta manda patruya di Noord di biaha. Nan na yegada di e patruya nan ta pidi sentral di polis pa plis manda un ambulans ku urgensia mirando e situashon di e shofer di e bròmer. Ta asina ku loke nan por a bisa sentral e momento ku ta mustrando ku e e shofer a pèrdè un ban di brasa i tabata sagrando masha hopi mes na e sitio. Ambulans ta yega e momento tambe di biaha i na unda ku a stabilisá e shofer i asina hib'el pa hospital. Na unda ku a dòkternan a bai over pa bai ku nele operatiekamer di biaha pa asina kuminsá operá riba dje waks nan por skapa e brasa. Ta asina ku no por hasi nada si ke brasa e e shòfer di e bròmer a pèrdè su brasa banda drechi. Por a komprondé tambe tur dos su pianan ta kibrá i hopi sla paden. Dus ta teme pa su bida te ku awoki ku mi por haya update ku su situashon ta hopi hopi kritiko mes. Awoki nos tin slachtofferhulp na hospital asina guiando e famia tambe pasobra ta un momento hopi doloroso asina pa por guia nan y wak kico mas nos por duna nan e parti di e sosten asina aki pa cu e situacion aki. Por a compronde tambe cu specialista di trafico di polis a yega na e sitio na unda cu nan a cuminsa nan investigacion pa asina por deduci tambe kico ta exactamente loke a pasa. Te loke nos por a compronde cu e chauffeur ki tawata biniendo bayendo sorry direccion noord Na unda ku pa un motibu òf otro e lo mester a pèrdè kontrol, dal den bòrchi i un palo di lus tambe. Ke men nos ta pidi tòg di parti di kuerpo polisial pa tur esnan ariba kaminda, shòfernan, zowel di outo i di bròmer, ban ta un tiki mas trankil ariba kaminda, ta wikènt, pone un tiki mas atenshon pa asina nos evitá e peor, pasobra esaki ta un kaso tòg hopi lamentabel mirando e situashon ku e shòfer di e bròmer ta awoki. Señor Rasmijn, e un vehíkulo so ta enbolbí? Tur hende ku ta biba aki banda? Sí, e ta un bròmer so, por bisa ta e ku algu a pasa ku el a pèrdè kontrol ku el a dal den e bòrchi e pali lus i e ta biba na Tanki Flip. Esei ta palabranan di Liliana Rasmijn papiando ku nos ariba e desgrasia serio ku a sosodé den oranan di mardugá. Un motosiklista, Edgar Ridderstap, 29 aña, ta luchando pa su bida na e momentonan aki. El a pèrdè un brasa, tin dos pia kibrá i Awor aki, despues di den ora di mardugá el a bai den sala di operashon, ya kaba sali, pero ta pendiente awor pa mira kon su desaroyo pa ku su kurpa lo reakshoná despues di e desgrasia serio ku su motosikleta.